gorau bod gyda fi Jacob a fi Jed. Rydyn ni yma o fewn canolfan hamdden, Jed. A beth ni'n neud heddi yw rydyn ni yn mynd i ateb neu setlo y ddadl. Pwy yw'r gwrt? Lionel Messi neu Cristiano Ronaldo? Ni am testio'n gilydd, mae'n ambell i her pêl-droediwr i ddatrys. Pwy wir yw'r gwrt? OK, de, yr her gyntaf ni rownd rhif un. Niblo. Driblo rhwng y cwn. Bydd un ohono ni wedi gwneud ben yn y gol. Tri pas. Dan ni'n cymryd touch a pas fy nôl. Tair gwaith. Rai, beth sy'n mynd i gyntaf de? Nes i ni Ronaldo. Cair o'n ffisod. Cari gwaith sy'n dangos. Gyntaf ni ail. Ail. I, da, tri, go! Jacob, wnaeth ti cyflawni'r cwrs mewn 24 eiliad, pwynt 3. Ges ti un eiliad adio mlaen ar gyfer bwrdd cwn, ond ges ti dau cymryd off oherwydd dau sgil sydd yn dod y tu lawr i 23 eiliad, pwynt 38. So Jed, wnaeth ti cyflawni'r cwrs mewn 27 eiliad a 3 millisecond, ond wnaeth ti wneud 3 sgil. Sydd yn meddwl, ges ti 3 eiliad off. Sydd yn meddwl, ges ti 24 eiliad a 3. So, fi sy'n eiliad y gyfer mach. O, si e. Fel wedys i, mlaen o Messi yw'r driblo'r gorau. So, rownd rhif 2. Ni yn mynd i wneud 3 kicks. Gawn ni weld pwy fydd yr ennill. O! O! Mor agos. Dim pwynt JV. Good. Hoffa ti, Jacob. O, dros y bar. Lionel Messi. Reit dros y bar. Ond Roni, Ronaldo, barn bocos hw yn ennill. Right, y rownd olaf de i weld pwy yw'r goth the greatest of all time. Sgorio. Ac yn anffodus, Jacob, Ronaldo sy'n cymryd y clod o hyn. 879 o goliau, y fwyaf erioed. Ond mae Messi yn agos gyda 829. Mae rhaid i ni cymryd cyffyrddiad. Un cyffyrddiad. Un cyffyrddiad. A wedyn cymryd shot at y gol. Lle fydd un ohonyn ni o fewn y gol fel gorau. Mae Roni angen 2 gol i chyro Jacob. Roni yw'r gwrt yn sgwrw o gols, boys. Fi'n meddwl mae fe di setlo. Roni yw'r gwrt. Fi wedi joio'r fideo yma. Wrth gwrs, does o'i like ar y fideo? Ie, cofiwch chi danysgrifio hefyd. A gwasgu blwch. Ie, just neud e, right now. Bing bong. Ond tan tro nesaf, pawb. Hwyl fawr!